Jarek pojechał starym samochodem, tak zwana jazda. Myślałem, że to pociąg, ale niestety, albo stety jest to tak zwany stare samochody. Ostra jazda tutaj w parku. Piękne, pięknie jadą. Piękne. Są tak zwanym ostatnim czerwonym samochodzie, a nie ostatnim, przedostatnim. Jedzie żółty. Alex! Pojechali. Jeszcze raz rzut oka na farmę, tutaj piękną farmę. Wiatrak się kręci jak powinien. No, relacje, dalej robimy zdjęcie.